virage là. Hop, il va descendre. Allez, les concurrents qui arrivent sur la ligne de départ. Ah, qui c'est qui a perdu sa roue aussi ? On a fait l'accident. Aql-aken srid syagi si Istres, c'est la course de quad. Ani d imzizlen i yettekkin. Ass-agi yella lmistral, maca aṭas n yemdanen i d-yusan i wakken ad walin timzizzelt-agi.